Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg na, hnub no kuv coj peb los mus xauj yawm yij, yawm yij no nws pav laj tau tus tag lawm, tsim sab dlhau lawm, nws tsis mus ua zus na, es caum kuv peb mus xauj seb pav laj no tu no na tsoom phooj ywg na. Tu ntawm no mus txog rau tim lub tsev tid, pav laj nyob tid na. Kab toj pob ces nyob ntawm no mus na, lab ploog tom no rau tid na. Saib xub pleb li no ib tsoom phooj ywg, luaj no li no na, kab no kab pleb lawm, tso ntsaag na ib tsoom phooj ywg os. Mas kuv coj peb mus xauj pav laj lawm. Tsaug na ib tsoom phooj ywg na, tsaug lub tsev laj lawm, tsev laj no na. Tsev laj lub no na, yawm pav laj tsev lub na. Tsoom phooj ywg na, mus txog pav laj kuv has na, tshuav tuab tog ze no xwb na. Pav laj no qheb no mas, tu mas tu sab tshaj plaws. Txawb los muaj na ib tsoom me phooj ywg na. Koj saib tshuav tuab qhov no xwb, nws chim sab dlhau suv lawm nws cia tsis mus ua zus lawm. Mov noj tag ces tsis muaj, xav tas puas cuab tag li no ces tsis mus ua zus no na. Tu phua pes lug na ib tsoom phooj ywg na. Saib me me li no na xwb, mus tsuag mas tu sab tshaj plaws lawm. Ntev them tas no kuv li mus tsuag lawm. Tu phua pes lug, tu phua pes lub hav nqo pes kuv has pes xauj tub ntag, qhov ko mas qhov lab pum lab ploog. Tu los ntawm no mas tshub ntawm no tso ntsaag li, tshub tag laj li. Pav laj nyob hauv no, pav laj nyob cov pob zeb no, cov ntsaag mas av lab ploog li no xwb. No ib tsoom phooj ywg na, nws tu sab them nws cia tsis mus ua zus li. Cov peb lug xauj, tu tim tej ko lug, koj saib, tu npaum no lug mas, tib peg lug rau hauv ko, ib zeg laj tseem nyob hauv no na. Nyob ntawm lub pag hawv no, tab tsis tshwm ib qho nplooj nplej li lawm. Ces tu tag zoo no lub, hnub 28 lawm, lub 7 hlis ntuj xyoo 2024 lawm. Saib, ntxag qab tshuav thaij muaj ob zeg hab xwb. Theej li no ib tsoom phooj ywg, pav laj no mas has rua ib tsoom phooj ywg laj qeeb ntaij ces txhob qheb lauj. Tu peg lug tshub li no, ntxag qab tshuav lawm ib zeg rau ntxag qab ua tsis tu. Ho zeg ntxag ko kuv coj peb lug xauj mas zeg ntxag huv hov na, tshuav zeg ntxag huv hov ib co. Ho tu ib zeg tshub ib zeg yam ceev them rau huv hov, zeg ko zeg ntxag huv ib zeg los ntxag u, zeg thib ib, ho zeg pum pum nplej no mas zeg thib ob, ho zeg tsheb no zeg thib peb, ho zeg no zeg thib plaub, ho muaj ib zeg ntawm zeg thib tsib, zeg peg luag hlo yog peg yog zeg thib rau lawm. Ces tshub tag nrho ib ob peb plaub tsib, tshub los tsib zeg lawm ib tsoom phooj ywg na. Peb ua neej nyob leej twg los kuj tsis xav txaus li no lawm ib tsoom phooj ywg lauj. Yus ua teb ncaj rau tej qhov no ces cia li tag puas tsuaj tag li lauj. Ces leej twg kuj tsis xav txaus li no na, es coj peb lug xauj zoo no lub puas tsuaj tag. Tej no yog puav leej yog av xwb, lug tej twm luj tshaj plaws, pes tsoob lug, luj tshaj plaws ub, tsis muaj neeg tuaj tej no zum tshaj li os. Ces laj mas nyob huv xwb, zoo li ko theej lab ploog rau tim tej ko, lug hlo no kab lub peg mas tub kab luj tshaj plaws lawm, saib huv maiv mas yau yau no xwb ib tsoom phooj ywg. Tuaj txug mas yeej luj tshaj lawm. Coj peb lug xauj pav laj no na, es tu tag has tas txaus tu sab tshaj plaws, nws chim sab dlhau nws tsis nyob tsev lawm, nws mus ua zus lawm. Txawm yog yus los ntshai yuav ua li hov hab lauj. Yog tu tag ces tsis muaj sab nyob na. Ces rov qab coj peb lug mus, rov qab mus tsev lawm, ntsis no peb rov qab mus tsev lawm. Tu li no lawm tshub pav laj no tag, tu muaj hlo ntshai xav muaj 150 tshwm. Ces has rua peb ib tsoom phooj ywg, leej twg tab tom qheb laj nyob huv tej vuag hav ces txhob qheb zoo dlua na. Yog aav no yog aav pob kws na. Kuv mus mus kev mas ntxub tsuag tsuag sab, cov phooj ywg zam txim pub. Aav pob kws puag pem rooj lug lawm. Chim sab tuaj ces tsi saib tej laj no, mus ua zug sam lauj, mus ua zug lawm lauj. Tej tsob txiv khawb, cov tej tsob txiv khawb pem rooj lawm, lug tshub laj, laj tuag, kuv aav dlaj ntxuv no na. Laj no mus txog tom no nyob huv lauj. Tshuav tub tog laj zoo no xwb lauj. Es coj peb lug soj saum li no na es tsoom phooj ywg na, nyob zoo xwb ntxub dlua na. Yog has tas kws pum kuv ces thov pab tshab nqaj rau kuv os ib tsoom phooj ywg.